Ya, monggo untuk persiapan potong pita. Untuk peserta jalan santai bisa nanti merapat di jalan sebelah depan masjid, nanti memanjang ke selatan Bapak Ibu semuanya untuk persiapan jalan santai. Untuk semua peserta jalan santai yang ada di lapangan dan dibantu panitia, nanti tolong untuk peserta di jalan depan masjid ke selatan, karena untuk rute kita nanti berada ke utara, kemudian belok kiri menuju RT 10, kemudian dilanjutkan menuju RT 7, selanjutnya nanti masuk di RT 5 dan RT 4 sampai dengan nanti garis finish. Oleh sebab itu untuk semua peserta yang ada di lapangan Balerejo langsung menuju ke depan masjid mempersiapkan jalan santai. Pak, sarapa? Wawancara foto tok. Mas kira wawancara orang masih. Di PKK ini juga wawancara. Coba nih, coba. Moga-moga. Ya, untuk ibu-ibu semua peserta jalan santai bisa langsung menuju depan masjid, menghadap ke sebelah utara. Jadi nanti staf kita berada di depan yang berdua itu nanti jalannya Pagi. dan untuk ibu-ibu semuanya untuk kupon dibawa dulu, nanti dari panitia sudah ada standar sendiri di sana untuk pengumpulan kupon. Dan bagi bapak ibu semuanya yang baru datang yang belum dapat kupon bisa langsung menuju ke stand panitia yang berada di depan untuk mengambil kupon atau untuk membeli kupon. Terima kasih. Lagi baca barang. Coba untuk teman-teman panitia, untuk peserta jalan santai bisa diarahkan ya, bisa diarahkan